Na yacaqu o Laisenia, au vakamakete ena Kasi. Dau rogorogo vinaka vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau Veniana, keitou vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti, i Gatoka. Qu yaca o Ilaisa i Gatoka. Rogorogo vinaka na here makawa ina Radio Fiji One i Gatoka. Radio Fiji One, na Domo i Viti. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Tukuna o Voreqe Bainimarama na noda iliuliu ni matanitu ena bose ka ni ka 73 ni United Nations General Assembly ni na sega tale ni qai lesu na noda vanua ki na veigauna mosimosi sa oti. Tukuna o Bainimarama ni bula e vakaraitaka o Nelson Mandela, na iliuliu ni matanitu taumada mai na ceva kei Aferika, e idusidusi vei keda na lewe ni vanua e Viti. E kuria ni dodonu meda na soli bula ena kena sagai me taucoko na bula ena noda dui matanitu. Tiko ena gauna oqo na noda iliuliu ni matanitu mai New York ena bose ka oqo, ka na vakacavari tiko ena Vukelulu mai oqo. O Sitiveni Rabuka, na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA, e sauma lesu na veika e vakaraitaka na iliuliu ni soqosoqo na Hope Party, Tupou Draunidalo, ka tukuna ni gadreva ga o Tupou me rogo na yacana ena buturara ni politiki. A tukuna o Draunidalo ni o Rabuka e vuna na kena yaco na vuaviri ena 1987, ka sega ni na gadreva me na liutaki ena iliuliu vaka oqo. Ia tukuna o Rabuka ni sa namaka tiko eso na vosa vaka oqo me vaka ni sa voleka na veidigidigi. Ia ena gadreva o Rabuka me na cakacaka vakaukauwa ena kena rawati na nodra digidigi na lewe ni vanua, me vaka ni vuqa na daunipolitiki era na vakayagataka na nona a oka ena vuaviri me na dreve kina na nona sasaga ena kena rawati na veidigidigi ni yabaki oqo. E ciqoma rawa ena loma ni yabaki oqo na matabose ni Maritime Safety Authority e rauta ni 47 na vakacalaka ena noda wasawasa. Oqo e oka kina na kena dau ciri na waqa ena vuku ni leqa vakaidini, na kena dau tavuki na waqa kei na kena dau kasa na waqa ena noda veicakau. Tukuna na MSAF ni rawa ni na tarovi na leqa vaka oqo kevaka era vakamuria na dau vakau waqa na lawa vakarautaki. Tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua era yali e wasawasa ena yabaki oqo ena lima. Ki na qito, sa rai tiko na noda matatimi ni Fiji Airways Drua ena kena rawati na qaqa ena tolu na sotasota sa vo, kei na kena vakadeitaki na nodratou idabedabe ena semifainala ni sotasota ni National Rugby Championship. Tukuna na daunivakavulici, Senirusi Seruvakula, ni ratou na vaqaqacotaka tiko ga na nodratou sasaga ena kena rawati na qaqa ena veisotasota sa vo. E kuria ni sa vo sara tiko eso na ka lalai me na vakavinakataki ni bera ni qaravi na vo ni tolu na qito. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. I'm Vani. For the latest news updates, I only listen to Gold FM here in Sigatoka. My name is Lodi. I'm from Labasa. For the best news updates, I always listen to Gold FM. Only the classic hits in Labasa. Bula, my name is Miriama. For the best news updates, I only listen to Gold FM here in Nakasi. Gold FM, only the classic hits.